Мифтахиддин Акмолла исемендәге Башкорт дәүләт педагогик университетының Хыялыйдар КВН командаһын каршы алабыз. Кыздар, безгә нимә булган ул? Әйттем бит мин һеҙгә, ушу ягуарды эсмәйек тип. Ә һеҙ бер нимә лә булмай. Кыздар, мин кичә шундый егет белән танышкайным. Ул бүген монда килергә тиеш ине. Ул монда килә. Нимә? Көтмәдеңме дип әйтәйемме? Кыздар, тынысланыгыз. Хәзер косметичкам дип киләм. Ой, әйдәгез бидәнеп киләйек, кыздар. Әйдәгез. Кыздар, без нык биленеп ташланак ахыры. Нигә улай дип әйтәһең? Аны бит берәү дә танымай да, алкышламайдар да. Алина, мин кайда карыйм? Сочилык олимпиаданы? Ул бөттеле инде. А Медведев һаман да йоклай. Ә безнең кызлар Башкортстанның төрле районнарыннан. Уларның төяктәрендә булган хәлләрне карайык. Нинди тавыш ул? Фаягүл бу һинең классташың бала тапты. Минең классташ кызларым бала таба, ә минең һаман да егетем юк. Айгөл, һин шампуньыңды алмаштырдыңмы әллә? Әйе, кайдан беләң? Әйтәм, кавактарың югалган. Алина. Шулай итеп, әдәбият дәресләрендә әзерләнеп буламы, кызлар? Менә мин күп итеп мөхәббәт турында әсәрдә әзерләнәм. Язып алыгыз, кызлар, онытмагыз. Менә Ләйлә менән Мәҗнүн, Алдар менән Зөһрә, Кузый менән Күрпәс, Хуҗа менән Насретдин. Ярай, етер, тукта. Кыздар, һез беләгезме? Бөтен студентларның нинди бер генә проблемаһы бар. Мин беләм, әйтәйемме? Аксам бетте. Кыздар, һез ишеттегезме? Фаягүлдең егете килеп сыккан. Ха, син ярата дип уйлайһыңмы? Ул монда килгән дә инде. Шуны билет күпме тора, беләңме? Ә безнең авылда кино карарга яраталар. Өләсәй, мин монда оҙаҡ торайым, йөрөңдө ҡасан урап бөтәң инде. Эх, ауыл ҡыҙҙары. Алина, кызым, сыҡ әле монда тиҙ генә. Әүәсәй. Бар, икмәк һал. Юк, мин әлле генә тырнағымды буяным. Улайһа, тауыҡтарға ем һибеп кил. Улар мине суҡыйҙар. Кемде? Һинеме? Аха. Әтү бар, улайһа, һыуға барып кил. Юк, мин ул көйәнтәне таҡһам, биҙрәләр минең ошонда һуға, ҡулымды күгәртһәм килмәй. Мына күршеләге егет әле генә армиянан ҡайтҡан, әйеме? Кем? Ошомы? Һинең кишоң хәҙер кем ошоға әйләнгән, беләһеңме? Әсәй, туҡта, көйәнтәләр ҡайҙа? Күршеләрҙә. Рауза, беләңме нимә? Нимә? Буш тормаймы, фақат тотоп. Ә безнең авылда подъездар булмағас, әбейҙәр тупһаға ултырып ләстит һата икән. Ә бездә 23 февраль. Бәғерем, 23 февраль мән һине. Стипендия алған.
тағы да пакеттарығызды ұмыттыңыз. Қадірлім, байрам менен. 21 булатта ушундай да учурашуулар була экен. Осырашуға қалған 2 сағат қайда йөрейінді ол? О, Айгүл, сәлем, 100 ел хені көрген yok. Тағыла 100 ел көрмәһе мені. Алина, сәлем, сәлем, һиндә тере икән. Аллаға шүкір. Аллам хаклыһын тип. Танау астын кикмәгән әле шулай дип һөйләшергә. Кипкәнсе. Ә нишләп мыйығың һыу? Минең мыйыгым юк. Менә һинеке бар. Юксы мин иртә һайын кырам. Ой. Айгүл, һинең сәсең қалай озын булып үскән? Әйе. Тик нишәп танауыңда һуң? Алина, һине лә бына йылдар урап үткән икән, әйеме? Нисек ямез булганһың, шулай торып калганһың. Юксы мин ямһыз түгел, бир миңа помада. Эй, помадам юк минең. Мин аның мен кулланмайм. Алина, миңа һинең бер һорауым бар ине. Нидәй? Һин нисек менә ошылай колгалай булып зур үстең, әй? Лампаны алаһың да өс тапкыр һыйпайһың. Шунан минем күп булаһың. Озынмы? Шаяртам. Илһам? Был һиңәме? Әйе, һиңәлеме? Бирамияттеге лампаңда. Без бөтәбез дә Өфөнөкө, әммә тыуган төягыбызды онотмаяк.